Azul. Azul, ɛeslama ɛemmi Saɛid. Mreḥba yes-k. Ansuf yes-k tikkelt nniḍen. Yal tikkelt ara d-nemlil ad yili umaynut. Oui, axaṭer-agi, voilà, donc yella d acu d-nessewjed akka. Dɣa ad yili deg uḍebsi i d-itteddun, di l'album-agi i d-itteddun, aql-aɣ qrib ad nekcem studio dans une semaine akkagi. On l'a déclaré à l'ONDA et tout. Donc, ma d-mlileɣ d ɛemmi Saɛid, donc à chaque fois, ttcawareɣ, qqareɣ-as acu tenniḍ. Ma sɛiɣ ajdid akkagi, ḥekkuɣ-as-id i ɛemmi Saɛid. Bac i d-yefk ṛṛay-is, ẓriɣ belli c'est quelqu'un de culture, c'est quelqu'un yesɛan l'oreille musicale, yesɛa une vision di ccɣel-agi akk, la culture et tout. Donc, ḥemmleɣ ad as-iniɣ ata acu xedmeɣ, efk-iyi-d kečč ṛṛay-ik. Am yal tikkelt, ur ḥwaǧeɣ ara i wakken ad fkeɣ tameẓẓuɣt tameqqrant bac akken ad d-fkeɣ ṛṛay-iw ɣef wayen i ixeddem Sliman. Sliman akk ayen i ixeddem yelha. I tura kan, ad ak-yeɛfu Rebbi, merci s wayen akka d-tenniḍ akkagi. Bṣeḥ yelha ccwar. Txedmeḍ lḥaǧa, tcawreḍ, yezmer lḥal keččini d-twaliḍ lḥaǧa xir n wayen d-nniɣ, ad tt-id-tregliḍ, ad d-tefkeḍ akka une correction, xir n wakken d-nniɣ balak. Alors, lxeṭra-agi, wwiɣ-ak-d yiwen, a xuya Saɛid. Twalaḍ, amdan di ddunit, nessexṣer tagmat, nessexṣer les relations gar gma-s d weltma-s, nessexṣer gar baba-s d mmi-s. Amdan yuɣal am akken yeffeɣ-it leɛqel di ddunit. Armi yessaweḍ, yewweḍ même akka, la nature ur tt-neǧǧi ara tranquille, nṭegger plastique, nṭegger yal ḥaǧa. Or que, akken ak-yenna le philosophe-nni français-nni, l'homme a déclaré une guerre contre la nature, c'est le gagnant et le perdant. Ça, c'est sûr. Inak. Et dans tous les cas, il est le perdant. Dans tous les cas, il est le perdant. Même si yerbeḥ, mais réellement yexṣer. Alors, asefru-agi, dɣa, ɣef ccɣel-agi dɣa. Ini-k, mi akken leḥḥuɣ akka di lexla, sliɣ un dialogue gar ttjur, heddrent mbugar-asent, atah acu i heddrent. Sliɣ i ṣṣut di lexla, d ṣṣut i d-yeffɣen si ttjur. Tanqelt i tzemmurt tenna, acimi akka akal d lbur? Di zik mačči akka i nella, qlil ma ara ɣliɣ d amḍur. Ass ula d bab n tferka acḥal ay ur d aɣ-d-iẓur. Tazemmurt tefhem taswat, teṣber i lhemm-is teqqim. Teẓra ass-a ɣlint tuyat, afus yettu d telqim. Ffɣen yakk ǧǧan taddart, s wi ɣran s wur nefhim. Nebḍa liḥala n tcemmaft, tqeddurt teṭṭfeḍ imi-m. Yeqqur ula d igenni, yerna-d ar wayen i ɣ-yuɣen. Ur nqiceɣ ur giɣ imɣi, seg ulac wi d-ilulen. Zik cfiɣ ma ad as-neɣri, ttaččaren iḍellayen. Ass-a ḍil d ayen ikfa seg-i, ẓriɣ d times ay yeččen. Ɣef wakal kfan wussan, ulac wara t-id-yettin. Iẓuran ctaqen aman, lerwaḥ akk ad d-ttcetkin. Ay amdan d kečč i ɣ-yeǧǧan, tettuḍ lxir n lesnin. Ass-a neɣli d ifurkan, ma nerna aseggas neɣ sin. Ass-a neɣli d ifurkan, ma nerna aseggas neɣ sin. Yeɛfu Rebbi, yeɛfu lwaldin-ik. Tanemmirt a Ɛemmi Saɛid. D ayen izaden, tanemmirt-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a ɛemmi Saɛid.